telah sampai tiba Marapunai Kuanandaro. Di seberang tari Kalambang 100 dalam sarano itu ada ikiranah Minang sampai itu. Antara Marapunai Kuanandaro sampai Rajo Sahari Nararu itu marilah itu kamu yang kita tak berdiri. Ini bayi wong nak kaki, ini kami nak kamu ko Allah tawa yang senang tu hati, Allah kasih bayi Rasul. Apa cara cari nomor HP sih kok sana sana. Saya lo. Apus lo. Apus lo. Bapak sini Pak, Bapak diri sini Pak. Baik, acara selanjutnya kita sambut Marapunai dan acara kita dengan tari Pasambahan. Sini, saat tari sini, tari. Nampak dah.
Lapani kami dek marangka di salo titian tali lalamu kami dek taka apojo penantian kami. Undukan duang nan dari lunang sarat tojo tuan go sampai balai itulah nan rajo dua selo. Rombongan tuang lan baru dan
nati sanang jo panantian. Sarano bungo carenang bungo jo bungo tapak liman patapnya kami pakai janang kamano jalan kahilaman. Sultan nan dari Pariangan dolan sajo Bukit Tinggi. Kau datang tu jalan kahilaman turikan sajo aku kaki. Basimpang jalan kakida, basimpang jalan kitapan kakida jalan ka Kurinci kasuk jalan kalunang. Kalau baik itu kata di sinan sanang rasanya di dalam hati nak kami turunkan saja jalan kahilaman.